Un beau bonjour à toutes et tous. Voici en quelques mots ce que cet ange peut nous accorder et ensuite la prière à ce bel ange. L'ange numéro 72, Mumia. L'ange Mumia est le régent des énergies lunaires par excellence. Il est le premier adjoint de l'archange Gabriel et accorde à ses protégés la grâce et le pouvoir de déterminer ce qu'ils ont commencé. Par lui, toute expérience, c'est-à-dire spirituelle, économique, sentimentale, professionnelle, intellectuelle, sera menée à bonne fin. Cela à cause du pouvoir de cristallisation, de pétrification que les énergies lunaires produisent là où elles se manifestent. L'ange Mumia nous élève à nous-mêmes et nous fait dépasser toute illusion. Il prépare les illuminés. Il a le pouvoir de tout créer, de tout illuminer, de donner la vie, de restructurer une cellule. Pour passer une période de fatigue, vous pouvez invoquer Mumia et ainsi obtenir un regain d'énergie. Si vous voulez mettre de l'ordre dans votre vie, Mumia sera votre allié pour vous faire comprendre quelle partie il faut laisser tomber et ainsi commencer quelque chose de nouveau. Prière à l'ange Mumia. Ange sublime des renaissances, des réincarnations et des changements, par le passage de cette prière, je fais aujourd'hui appel à tes grâces de lumière. Me voilà à la croisée des chemins, prêt à entreprendre un nouveau virage, mais encore retenu par des doutes et des craintes. Puisses-tu me guider dès maintenant sur la voie de la renaissance, du renouveau. Éclaire-moi et donne-moi la force d'aller de l'avant. Berce mes oreilles et mon cœur de tes louanges et de tes chants angéliques. Mumia, fais renaître en moi tous les principes qui ont porté le monde à sa plénitude, afin que ton protégé et humble serviteur puisse être pour les autres le porteur de ton renouveau. Porteur de santé et de longue et heureuse vie. Messager de tes mystérieux dons et pouvoirs qui font de nous les êtres victorieux, paisibles et pleins d'amour. Merci et reçois tout mon amour et ma gratitude.
que l'amour et la lumière guident chacun de mes pas.